Hello วันนี้นะคะเราก็จะมาในหัวข้อเริ่มเรียนภาษาอังกฤษยังไงนั่นเองนะคะ So today we are going to talk about different ways which we think are important to improve your English ใช่ค่ะในเทคนิคของเมย์นะคะก็จะมีด้วยกันอยู่ไม่กี่สเต็ปนะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยดีกว่าค่ะสเต็ปที่1นะคะก็คือทำใจให้รักนั่นเองนะคะหรือว่าการเปิดใจนั่นเองนะคะมีความอยากที่จะเรียนรู้เชื่อว่านะคะเมื่อเรามีใจอยากที่เรียนรู้มีใจรักนะคะเวลาเราทำอะไรออกมานะคะก็จะทำได้ดีนั่นเองนะคะสเต็ปที่2นะคะก็คือการฟังนั่นเองนะคะการฟังเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะก็เหมือนกับเด็กแรกเกิดนะคะไม่สามารถพูดได้นะคะก็จะใช้การฟังอย่างเดียวฟังจนชินนะคะเราก็ต้องทำเหมือนกันค่ะเราฟังให้ชินนะคะของเมย์นะคะก็คือการฟังเพลงนะคะฟังเพลงเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ดูหนังที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะและหรือว่าอาจจะเป็นการดูข่าวที่เป็นภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะแค่นี้ง่ายๆเลยค่ะฟังนะคะฟังแล้วก็ทำให้ชินนะคะแรกเราอาจจะไม่รู้เรื่องนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราก็ชินต่อไปนะคะสเต็ปที่3นะคะสเต็ปที่3ก็คือการพูดและก็การอ่านนั่นเองนะคะการพูดและการอ่านก็ทำต่อเนื่องมาจากการฟังนั่นเองนะคะเมื่อเราฟังเสร็จแล้วนะคะฟังเพลงเสร็จแล้วหรือว่าดูหนังเสร็จแล้วหรือว่าดูข่าวเสร็จแล้วนะคะเราก็ปริ้นเนื้อหานั้นๆออกมานะคะหรือว่าเราอาจจะเขียนเอาก็ได้นะคะพอเราเขียนเสร็จแล้วเราก็กลับไปฟังแล้วก็เราจะมาร้องตามนะคะหรือว่าเอามาอ่านตามแล้วก็ฟังสำเนียงนั้นซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะแล้วเราจะได้ทั้งการฟังการพูดแล้วก็การอ่านนั่นเองนะคะบางคนอาจจะบอกว่าอ้าวแล้วแกรมมาไม่สำคัญเหรอคะแกรมมาก็สำคัญค่ะแต่ยังไม่อยากให้โฟกัสเรื่องแกรมมาค่ะ เอาตรงๆนะคะมันน่าเบื่อค่ะ เราควรจะหาอะไรที่ง่ายๆทำก่อนนะคะเอาสิ่งที่เราอยากจะเรียนรู้ก่อนนะคะแล้วก็สิ่งที่ยากๆนั้นเอาไว้ทีหลังค่ะหลังจากที่เราฟังแล้วพูดแล้วอ่านแล้วนะคะต่อไปก็จะเป็นเรื่องการเขียนนั่นเองนะคะการเขียนนะคะนี่แหละค่ะที่เราต้องใช้ grammar นะคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนในวิดีโอต่อไปนี่ค่ะ What do you think? What is the best way to improve your English? In my opinion, even though there are many things in life that are difficult to learn, if we have the correct motivation, they will help us through this process. So one thing when it comes to English is that we can try to find ways that make it easier and more fun for us to learn. Now, sitting in a classroom, and listening to a teacher go on and on about grammar might not be the most fun thing. It is valuable, and the teacher is giving you information that you do need to know, but sometimes a lot of that goes right over our heads. It doesn't sink in, and it doesn't really stick when we leave the classroom. Now, grammar is very important, but what I also find important is confidence. Now, there are several different ways that we can improve our English and our confidence with using English. Now, sitting in a classroom and learning grammar is one way, and also you can learn pronunciation in the classroom. But some ways you can learn English outside the classroom. You can, for example, watch movies. Instead of watching that movie in the Thai soundtrack, you can listen to it in the English soundtrack. Now, watching Thai subtitles with an English movie isn't bad. It gives you understanding and context for the movie you're watching. So it's just fine. Later on, you can get to a point where you don't have to watch the Thai subtitles anymore, and you can just listen to the movie. This is a way that seems to make it a little bit easier to learn and a little bit more fun, because of course, who doesn't like watching a movie? Other ways you can do is you can listen to music. And it doesn't have to be American music or music from the UK. You can listen to different K-pop songs that are also in English. So these are a couple different ways that
are a little bit more fun than just, reading from a textbook. Now, if you want to improve your grammar, there are a couple ways you can do that as well. Now, instead of going through grammar rules and different things like that, is you can pick up your favorite book. Now, in a book, it teaches you a lot. When I was growing up, you learned a lot of vocabulary and a lot about sentence structure when reading. So a lot of what you hear and the grammar rules you hear in the class, these are put into practice in a book. So sometimes you might not understand everything you read in the book, but you're able to pause, go look up maybe what that word means, and you can kind of understand it. You're reading a story that you like and you want to, you want to find out the ending. So this is a way that where you can kind of improve your grammar by improving your sentence structure and understanding how those grammar rules work and how they actually how they come into practice in the real world. So you can learn a lot from that. So to go back, some fun ways to improve your English and your confidence, you can listen to music, you can watch some movies, and if you want to improve your grammar a little bit, you can read books. Now, these are just some different ways that will help you along. Now, nothing comes fast. There is no shortcut to become fluent in English. Everything will take time, and you have to have the motivation. You need to put the time in. Thinking that, okay, in 3 weeks I'm going to be able to be a native speaker. It takes, for example, Americans, we go through several years, many years of, elementary school and high school of English classes, and some of us still aren't very good at English. So, you don't have to worry about being perfect. No one's perfect. When we always make mistakes. That's one thing about when you want to build your confidence is don't worry about making a mistake, because you're going to, and that's fine. But you can't learn from the mistake you didn't make. So it's very important that you try, and then you find different ways that will help motivate you to want to learn. So hopefully you've learned a little bit from what we've shared with you today. Gaining confidence in English, it does take some work, but with some practice and some ways that you might find more interesting than others, I hope that you will be able to progress through and improve your English to a point where you feel very confident. ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะคะจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะหรือว่านักเรียนนะคะอันนี้ก็จะเป็นวิดีโอเริ่มเรียนภาษาอังกฤษยังไงนะคะก็จะมีการฟังพูดอ่านส่วน grammar นะคะก็จะไปต่อในวิดีโอหน้านะคะเจอกันวิดีโอหน้าค่ะบาย Goodbye